Malawi Today. Ine mbare ntenyo abanda pulikepo chapa jumba 2 days 3 days ine nguruwara nguruwara ine mtu wano uboira banda pulikepo mtanyiwa banda pulikepo mtanyiwa mtu wano ubaba ndipo nguruwara songo zanizimisha kwa mtima bana mplikako macho waboni kalindo nkumanya kuti mtanyiwa naye akwiza huko Bakiri TV nkumanya kuti ayayi iya itiyo vinyake bana wabene boyesesa uyo anasaje ni mfwiti akafire kwa yeka Chikangawa oye makumana nayo tanyiwa iwewe kumene uliko amaya kwana anakubereka 9 months sana chosere sana onyezere 9 months ndipo amaya anakubereka iwewe Mulungu aziyadalisa nditu chifukwa baba ithamati kuziwa zambifu kachantanyiwa Mwaswera bwanji ya Malawi nonse. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM chigawo cha kumadzulo pamene Malawi tonse tafika mzinyumba mwathu kuchoka mzinchito kuchoka mmabusiness amene tikungoyesesa kuti bola tipeze chokudya cha lero mu dziko limene fetreza kulibe mabudget chipangikireni mu dziko la Malawi koma kumene kumapita ndrama ya fetreza sikumadziwika. Chenjezo Amalawi mukhalo chenjera kwambiri anenera onyenga ayamba kutulukira kumakhala ngati akulalikira zenizeni. Anenera onyenga pali ma activist onyenga timaenda nawo limodzi anatithawa ndepano akukhala ngati kuti akufuna azikhala ngati ndiye ndikufuna ndichenjeze kunena kuti anthu amene wandanenera onyenga amene atumidwa kuti amuyandikire wina wake aboma atalephera kumpeza wina wake muona aneneri onyenga ayamba kutulukira cholinga aziyandikana ndi anthu ena ake kuti mwina iwo angathe kukwanisa kumpeza munthu wina wake. Ndiye ofunika kusamala kwambiri osangoti watulukira musamale kwambiri chilipo chimene watulukirira iyeyo musamale kwambiri konse kumene muli. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. Pamadusa audio mkulu wina wokugwa chifufu akuti wabakiri muluzi tuluka Ntanyiwa tuluka chikhalire nicho ife tili Malawi momuno ndipo zulo nali ku BICC kumene ndaona zinthu zosaoneka anthu timangopanga matama kudzuka kuti apereke ndemanga mchizungu iwo nkumayankhula chichewa. Tinali ku BICC kumene akuti kunali kumene amalongosola za budget ya chaka chino koma palibe ndi chanzeru chomwe chimene chachitika mu budget imeneyi ndipo zonse zimene zimakambidwa kumene koko zopanda ntchito zimene sizapindulira Malawi. Muli bwanji apire Malata Nyamato wa chifufu. Zulo ati kubwera pa social media Ntanyiwa tuluka wabakiri muluzi tuluka. Mr. Bire Malata ifetu sife azipani
ife sife azipani. Ngati inu mmayankhulira zipani, pitirizani kuyankhula zipanizo. Ife sife achipani, sitidya ndalama za chipani, ife timapangira Amalawi. Nde musatikakamize kunena kuti bwerani, chikhalirenipo tili pa ground pomwepo. Komanso tikupaseni chisanzo. Tili kuuna kumene mukunenako, koma kuuna komweko tikuphinya tu zithupsa. Ndiye titakhala kuti tatulukako kuunako ndikubwera poyera. Ndiye mulira bwa. Akuti njira yonena kuti akole, ife tikuyenda ndipo tikupita pena palipose kwagwirira ntchito Amalawi. Limpopo sizabwerera mbuyo, izakhala ikupita patsogolo. Nde abire malata zanu zopeperazo, muziyankhula ndomwewo a MCP amene mmayankhulirawo mukayankhulira kukupasani ndalama, muziyankhulira amenewo. Suti mutipase masoka. Wiki yatha yomweyi abire malata anangokankhidwa kugwa ndi kuzinyera. Kutamanga kumapita ku polisi. Hey, ndalama yanga yasowa nthumba 500,000. Takhala tukukumana ku city center. Ndili ngali moto inu mukuyenda pansi. Nde mukamati tuluka chimene mukufuna kutuluka ndi chani. Lero nali patumbuka, ndajaso sima patumbuka. Apolisi ali pompo kudikirira Comrade Mtanyiwa. Kutuluka kumene mufuna kunena kunkwantundu chani. Amalawi ndati ndikuziwiseni kunena kuti alamwawo a Lazarus Chakwera agondwe. Amene ali mchimwene wawo wa amayi a Lazarus Chakwera wabafetereza ku State House. like mulamu ukuba, mulamu so ukuba. Ali a Comrade pamene pamuthandauza chani, mulamu wokuba, mulamu so ukuba. Nakasi a president akutibera. Mulamu wa president amene ali mulongo wawo wa mayi Chakwera akutiberanso abafetereza agondwe. Achimwene yawo akazawo a president aba ndrama za fetereza ku State House. Kangokhala kabanja kamene. Amalawi nditangonena kuti ame komanda a Valentino Phiri anapakula ndrama zokwana 38,531,270 kwacha. Akauza anyamata a military police kuti akuti azindisaka. Nde ndifuna ndipereke chenjezo kwa anyamata a military police nonse amene mufuna muzindisaka. Inetu ndikumenyera ufulu wa inuyo chifukwa ndrama ife 30 milioni munali gawo lanu mmene mumu, koma bwana wanuyo anatenga ndikudya. Ndi akukupusisani kunena kuti pitani muzikamsaka Comrade Mtanyiwa, iye ndrama atatenga ndikuzika nthumba. Pamene popo muganize mofasa kwambiri. Ineyo ndikanakhala wa military police kuti ndatumidwa ndizingozungulira ikakwana nthawi yoweruka ndikuweruka. Ndrama imene anaba Valentino Phiri 38,531,270 kwacha. Ndrama imene hii ikanatha kukupindulirani asilikali. Mwina mwalepera kulandira mabifi, mwalepera kulandira
matini fish mwalephera kulandira mabisiketi sindikuziwa atu ngati panopa mabisiketi aliko chifukwa mu nthawi yathu kunali mabisiketi kumene koko timalandira mkaka nde sindikuziwa kuti mukamamsaka Comrade Ntanyiwa and chizimene ndimanena ine ndizoona chifukwa ndalamayi inabedwa mapepa lake mwaonaso nde chimene mukufuna kwenikweni ndi chani ndi Amalawi ndifuna ndikudziwiseni titangolongosola kunena kuti ame komanda wa Malawi waba ndrama yokwana 38 miliyoni anayika mthumba mwake wauza military police kuzomba kukamuzu barracks kuchirumba kumvera kunena kuti musimusaka Comrade Ntanyiwa moti lero Lilongwe pena pali ponsi panali asilikali a military police civilian ndi civilian enawo ndeni machita kucheza nawo patumbuka ndamaliza kudya ndanyamuka nkumapita ali pomwepo nde mukamati tuluka ndituluke kuti munthu ndilikale mdziko momwemo Amalawi mwina ena mmadziwa ena simadziwa kunena kuti ku State House anthu amene anatilemba ntchito ku State House amene tikugwira ntchito ku State House tili ku anthu 551 wa 51 iyo ndineyo dzulo tinali ndi mkumano umenewu timaunikira anthu amene alembesa mukaundula nde tinapeza zonena kuti anthu amene alembesa mukaundula alipo 521 koma anthu 30 sana lembese kaundula ameneyi anthu 30 sana lembese kaundula ameneyi zimene zinakwisa azikuluakulu aku State House. Kumbukirani kunena kuti ku State House kula anthu ena amenenso ndi mboni za Yehova amene zokhuzana ndi chisankho sizimakhuza yayi. Chiganizo chimene chinabwera meeting imene imatha dzulo kunali kuonena kuti anthu akuyenereka kuti alandire makalata achosedwe. As I'm talking right now, ku State House kwachosedwa anthu 30 chifukwa chonena kuti sanalembese mukaundula. Ndufulu wa munthu kukalembesa kapena kusalembesa ndufulu wa munthu. Nde ku State House anthu okwana 30 achosedwa ntchito chifukwa sanalembese mukaundula. Funso ndilonena kuti anthu 521 ife muli ndi chikhulupiriro kuti tikakuvotera ino tikakuvotera na chakwera. Amalawi ndimafunanso ndikuwuzeni kunena kuti pale anthu ena akakhala kuti ashota alibe makobiri ayenda ndi MCP ashota akumabwera ndi kumayamba kumayankhula kuti MCP yapase makobiri ndikubwera chifukwa cha babo Bendulo abendulo amenewa ndi mmodzi mwa anthuso amene akufunika kuti atiyankhe mafunso athu ife Amalawi chifukwa abendulo amagwira ntchito limodzi ndi Sulaimana ku Makra. Ndege mmene imachita ngozi abendulo ndi amene anali okazimisa matawa ndi amene anakatenga matelefoni
a Klaus Chilima ndi anthu ena aja. Lero apendulo sangabwere pamaso pa Malawi ndikumauza Amalawi kunena kuti MCP si kuchita bwino. Aziwaliti kuti MCP si kuchita bwino. Choyamba tikufuna apendulo atiuze chifukwa chimene anakazimisira Matawa. Chifukwa chimene anatengera matelefoni anthu aja ndikumakafufuta ma information. Ife zopusisana m'Malawi sitikufuna. Nde Amalawi apendulo asatipeperese. Apendulo anali mmodzi mwa anthu amene anatolera matelefoni ndikumafufuta ma information ndi a Daudi Sulaimana akumakla. Lero sangabwere ndikumatuza zonena kuti hayi MCP hayi mene si kupanga bwino. Adziwaliti kuti MCP si kupanga bwino. Tikufuna mafuso. Musathawe nkhani ya kuchikangawa. Kagulu kanu konse kakuyenereka kuzayankha mafuso. Amalawi nditha kukusimikizirani kunena kuti nyanja ija yapita basi. Anthu kapena magalimoto okwana 100 madriver okwana 100 panopa apita kokanyamula mafuta amene tasinthanisa ndi nyanja. Nyanja ija yapita. Ngati nyanja izibwerera muziwe zonoti Amalawi tili ndi ngongole ndi dziko la ku Tanzania limene tizabweze pa mafuta amene akubwerawa. Koma chigawo chakumadzulo kuno ndifuna ndikuziwiseni kunena kuti madriver okwana 100 ali kukatanga kumene akukanyamula mafuta. Amalawi utsogoleri tisamachite kukakamiza. Utsogoleri umachita kuchoka kwa mwini wake Mulungu. Tisachite kukakamiza utsogoleri. Ngati Mulungu sanafune kuti tizakhale mtsogoleri, sitikhala utsogoleri. Koma tisamapite ifandale ndikumakayima m'misonkhano ndikumakanena fundo zimene zili zosamveka pamaso anthu. Ndamva chisoni kumva akondwanira nkhumwa akuyankhula kwauza anthu kunena kuti ine sindingayambe kudiyesa mwana womupeza koma ndikayamba kudiyesa kaye mwana wanga. Inuyo mmakankwatira bwanji mkazi amene ali ndi mwana kale. Inu simasozonoti mukankwatira mkazi amene ali ndi ana ndiye kuti anaja asanduka anu. Lero mungamanene zonoti sindingadiyese wa DPP, sindingadiyese wa MCP, sindingadiyese wa UTM koma ndiyambe ndajesa anthu angawo. Bambo wa mtundu wanji utsogoleri wofoyira ndiye umene uwu. Bambo wa nzeru, bambo okhwima nzeru, bambo amene ali ndi bongo umene unaona amuna awiri nda hafu salabada. Bambo wa bongo wake ayenereka kupereka chisamaliro kwa chabwino kwa mwana amene wampeza kuti mkazi wake uja aziwe kunena kuti komatu mamuna ndiye ndampeza. Mamuna nduyu sakuyang'ana nkhope kunena kuti uyu ni mwana wanga same blood, uyu si mwana wanga. Koma lero kukayima pa msonkhano zamanyazi akondwanira nkhumwa. Amalawi sitimayembekezera kunena kuti akondwanira nkhumwa angayankhule statement yopepera ngati imeneyi. Panopa kuti tiyene ku ground kapasane chakudya iya nkhani ikhala kumailiya ndiyo wa kumailiya koko. Ndikulema izi chifukwa chonena kuti maeria 6 city ndi maeria ammanjango. Akonfese governor ndizo kuuzani kuti lero
bweresani maili ya 10 ine nyumbanga ilipompa ndani bweresani maili ya 10 kumpanda kuti zacheze tizicheza komweko ndikuthana komweko koma kuti tipange za chigulugulu ndikuopa kuchesa ndi akongiresi omwe ndikumvana iti ndikuopa kuchesa ndi a TPP omwe ndikuopa kuchesa ndi a UTM omwe ngakhale mbanja ukafuna kugulira ana kabudula sumayamba ndo mpeza yayi umayamba ndi wakoyo ukuku ndiye kufoirako nde amalawi muzikataya nthawi yanu kutenga chiphaso chanu ndi ukavotera Kondwani Nankhumwa kuti akhale president. Munthu akutumidwa ndi IMCP somwewo ndi akubwera pa msonkhano ndi kumayankhula kukhala ngati kuti iyeyo sakutumidwa ndi IMCP. Bambo wa mtundu wanji wonena kuti ndiyamba kwavazika awa kenako ndikamalize kuvalawa. Bwanji osangosiya mkaziyo, bwanji osangosiya mkaziyo kupepera kwa usogoleri. Kuyambira kwa Army General Amamudi Valentino Phiri. Valentino Phiri wanamiza mtundu wa Malawi. Anatinamiza tonse mpaka na kutirosera kuola kwika ndege uko. Chifukwa choti amafuna kupanga protect bwanake. Chifukwa choti na yesa bafuna apange protect. Mukuzwa zimene zimachitika mageneral akakula amafuna naonso akakhale ndi nyumba ku 43 ndi nthawi imene anthu andale amakusitsa. Ndeno General uyuyu Valentino Phiri akufunika kuchosedwa ntchito asakhale so Army Commander. Position ya Army Commander imafunika ikhale ndi anthu anzeru, anthu okonda dziko lawo, anthu amene ateteze constitution ya Malawi kwa anthu andalewa. Because ndani weni wa Malawi ndi achina chakwera anthu andale. Ndi pamene military yathu imafunika zikhala ndi anthu organiza, anthu anzeru, anthu ozindikira.
Amalawi program yathu ya kumadzulo iyi amene akutipasira ndi aja Amloza Properties amenewa ndi gulu la mgwirizano wa azimisiri mabuilder osiyanasiyana amene anapanga mgwirizano wawo amene amamanga manyumba, kumanga mipanda, kuwaka manda, whatsoever chokhuzana ndi kumanga. Kagulu kameneka Mloza Properties ngati mwakonzeka kuti mufuna mmange nyumba mwaimbire amenewa ndipo muyankhula ndi Mr. Wiscott. Gulu limeneli ndi gulu la azimisiri osiyanasiyana amene akalandira ntchito sima contractor ya koma akangolandira ntchito mmodzi akangopeza ntchito amakangotengana ngati Nyerere ndikupita kukamanga nyumba. Mukakhala kunena kuti materials anu onse ndi wakwana amakumangira ni nyumba mukaphindi kochepa mu nthawi yochepa yoka mawiki atatu kwa mwezi nyumba yanu yatha. Kamufuna kuika arenti ndikuayikamo koma chimene amafuna mukale ndi china chilichonse chokwana pamene mukuayitana kuti tabwerani pali ntchito tufuna mutimangire zimbuzi 17 pa sukulu yathu, mutimangire bloko ya sukulu. Nde amene wa Amloza Properties wakuti mwapeze taimbani nambala iyi 083 01 8480 083 01 8480 kapena 092 62 91 045 092 62 91 045. muyankhulana ndi Mr. Wiscott amene ali mtsogoleri wa kagulu kamene kaka. Anthu ndikuti akudziwa kumanga. Ino amwenye ino amene muli ndi makobiri yanu ngati mukufuna ntchito yanu kuti igwirike mwachangu tapezani Amloza Properties ndi okhawo amene angakumangireni molimba. This is Comrade Tanywa Paripopo FM. Malaimu unasiti woma Nibanga dilita Malaimu unasiti woma Nibanga dilita Oh yes kufa kundechifera mbendera yake imene ya Malawiyo. Amalawi chigawo chakumadzulo kuno ndi nkhani ziwiri zimene ndifuna kumaliza nazo komanso nkhani zimene zili zokhumudwitsa kwambiri. Choyamba ndichonena kuti a president a dziko ndi a Richard Chimwendo anakhala pansi ndikukambirana kunena kuti chimanga chimene ayamba kuchigawa chigawo cha pakati azagayira anthu a chigawo cha pakati matumba atatu koma chigawo cha kumpoto chigawo cha kummwera ndi chigawo cha kumvuma azapasa anthu thumba limodzi. Mwamuona sankho president nde ino akummwera mutayi nthawi yanu kukavotera Lazarus Chakwera, ino akumpoto mutayi nthawi yanu kukavotera Lazarus Chakwera, ino aku Eastern Region kuvuma mukatayi nthawi yanu kukavotera Lazarus Chakwera. Bwanji mukavotera Atupere Muluzi, bwanji mukavotere Adadi, bwanji mukavotere Akabambe, bwanji mukavotere kapena mgwirizano umene ukubwera kutsogolo umene tiuone kuti ukhale bwanji koma osati mgwirizanonso umene kukakhale IMCP. Sankho lipose pamenepa.
Amalawi nkhani yomvesa chisoni, nkhani yokhumudwisa kwa madriver onse mudziko la Malawi ndiyonena kuti network ya ku road traffic panopa sikugwiranso ntchito yagwesedwa. Tikunena pano anthu akhala akupita ku road traffic kuti akachite renew ma license yawo, kuti akapeze license yaso pano, koma zonse sizikutheka. Ndizomvesa chisoni kunena kuti banja la Chakwera lilibe nawo ntchito Amalawi, akungoyendera zawo zokha. Kuteroku apanga izi ndicho linga chonena kuti akuti akufuna atenge contract yopanga ma driving license kuti ampase Nick Chakwera azipangaso ma driving license. The same Nick Chakwera amene wakhala akupanga ma passport a fake, ma passport amene sakuchita scan, lero afunaso apange ma driving license a fake amene Amalawi tizivutika nawo. Ndikanapempha madriver tonse mdziko la Malawi pakufunika kuti tipange zionesero. Izizi zafika pokhumudwisa chifukwa Amalawi nkhani imeneyi ndiyo khumudwisa. Kodi ana athu akalephera sukulu kumene amathamangira ndi kukaphunzira kuyendesa galimoto, lero kumene kuja kuyendesa galimoto kuja akupunganyizanso ngati mmene apunganyiza kuma passport. Kodi Malawi adalire kuti? Malawi apite kuti? Nde anthu akamanena kuti boma ndi lomweli, boma lake litino lomweli losakaza losaganizira za munthu. Pamene ndikuchoka chigawo cha kumadzulo ndikufuna ndipereke uthenga wanga wapadera kwa apolisi onse amene mukulimbana ndi Comrade Mtanyiwa. Ine sindidera nkhawa, ndili ndi mulungu wanga wa mayankho amene amanditeteza ndipo azakhala akunditeteza mpaka kalekale. Oh
mawa pamene ndikubwera ndikufuna ndikupaseniso no uthenga nonse amene mukunena kuti anthu asamayankhule za imfa ya Chilima. Ndibwera ndi uthenga wanu wapaderadera mawa ndizakupaseni tituzulaso zitupsa zimene zozo. This is Comrade Ntanyo on Limpopo FM. Pamene ndikutuluka mu studio muno pomaliza ndikufuna ndikuyamikireni ino amene mmakonda chipani chija cha DPP chifukwa cha mgwirizano wanu umene munaupanga, komanso ndithokoze azipani zotsutsa amene munali nawo a DPP Zulo pamene Vice President Alfred Gangata anamangidwa pamene amakatulusidwa. Solidarity nde imene ija, mgwirizano ndiye umene uja. Zimene zija ndi zimene timafuna kunena kuti angakhale aboni kalindo aja akanena kuti tiyeni tipite ku demonstration, timafuna tunge zinthu ngati zimene zija. Muganiza kuti azikwanje aja angalimbe, azikwanje angalimbe. Tatiyeni pamene omenyera maufulu akunena kuti tibwere tiyende pa msewu pasifukwa zakuti tabwerani tithandizane tiyendere limodzi. Dziko li ndi lathu, kumenyera ufulu sangamenyere munthu mmodzi, zikufunika tonse tikhale pamodzi. This is Comrade Ntanyo on Limpopo FM. Sindidera nkhawa, ndili ndi mbuye wanga wa mayankho amene amanditeteza usana ndi usiku, ndipo sazalola kuti phazi langa likaterereke. Mawa polisi nonse mukundisakasaka ndikupasani nambala yanga, mukandifuna muzingo ndimbira nambala kuti timafuna tionane. Iyi ndi 2025 zizooneka pompo kuti chichitike ndi chani. I'm ready to die also.